Khan. Alright, Shalom, Shalom. I'm the brother Yakal from the camp of GMS Suriname, and I'm coming back through the spirit and power of Yahweh, Bahashem Yahweh Shai, Bahashem Rakakudash. But before I want to start this lesson, first and foremost, I want to give all praises, all honors, and glory to Abanawa, Yahweh, Bahashem, Yahweh Shai, Bahashem Rakakudash Shal Amat. And I also want to give double honors, double salutations to the head apostles and elders of Great Millstone that do rule well and that taught me this truth, men that are worthy of their double honors. And peace and much salutations to the hopefully elect Akimo there that are pushing this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth. Shalom, Shalom. Gone. And I want to do a lesson, and I am going to entitle this lesson, that the Heavenly Father Yahweh, Bahashem Yahweh Shai, will destroy the United States of America. Alright, because that is Bible prophecy. World War III, will come to pass whether you believe it or not, because it's Bible prophecy as it is written. The third will come quickly. Alright? So America, the United States of America, which is, according to the Bible, which is Babylon the Great, will be destroyed, by thermonuclear fire. And that is Bible prophecy. And that is what I want to show my people according to the Holy Scriptures, that the United States of America will be destroyed, which is Babylon the Great, that great city. Alright? So without any further ado, I'm gonna change the language and I'm gonna go right into it. So shalom, shalom, brada na nga sa brada Yakal fu a camp of GMS Suriname. Ay may komba ka na nga wani nga krakti nga spirit fu amoro hiwang nga wasawi kargado entro na Yahweh in het Hebrews in an Efeso na wasawi Jesus Christus entro na Yahweh Shai in het Hebrews. Ay may komba kaf ko duwa lesson fu ko duwa video nga amoro hiwang wani krakti nga geest ta video dis a lesson dis kabo ko luf op fu duwa bribi. Sabi to want lik fa we prophesy ba tak volgens sa Bijbel Amerika worden vernietigd ng fire. En een fire dat itakabra de ICBM missiles, de intercontinentale raketten, na dat Amerika worden vernietigd. Omdat serikes na Bijbelse profetie, na awani fu appa, awan zo kargado onwetend, maar intruning in het Hebreeuws na Yahweh, in een Efesoon, Yahweh Shai. Sabi to, dus volgens sa Bijbel, gidawa sa no sabi, volgens sa Bijbel, Amerika, akondre sa usaplek Amerika, worden vernietigd. Zeiden met worden vernietigd volgens de Bijbel. Omdat na amoro wicked. Sabi toch? Na amoro wicked kondre tapa hergoron tapu. En dat mek Amerika. Sabi toch? A Bijbel kar Amerika Babylon. Of Babylon in het Engels. A Bijbel kar Amerika Babylon. Sabi toch? En volgens de Bijbel, Amerika, sana Babylon, worden vernietigd naar een fire. Dat nasa schrijven. Te lezen boek of Openbaring, hoofdstuk 13, hoofdstuk 17, naar hoofdstuk 18. Dus volgens de Bijbel, Amerika, kondre sa usaplek Amerika tidede. Mooi seti, bigi kondre, bigi seti, isafato, worden vernietigd naar een fire. En dat mi wan bewijs, den people they want to watch, they want to look at video this. Isabito. Mi wan bewijs uno volgens de Bijbel. Isafato, mi wan bewijs uno gewoon lilek aya. Isabito, want omis may ding tak ja we tak sa we denki of we tak sa we wani. Sa uwani. Maar dat is niet zo. Isabito, dat is niet zo. Dat is helemaal niet zo. Uno etak sa skrifi. Uno etak volgens sa Bijbel. Uno etak namens amoro hiwang. Yahweh in an Efesoon. Yahweh Shai. Isafato, dus mi want ik abuku for Revelation. Hoofdstuk 11 vers 14. Lucky man. Gone. So this is Revelation chapter 11 verse 14. Safato. A book of Openbaring hoofdstuk 11 verse 14. And it says, the second woe is past, and behold, the third woe cometh quickly. Alright, I'm gonna read it again. Revelation 11 and 14. The second woe is past, and behold, the third woe cometh quickly. Dus als schrift dat duidelijk van dat a Tweede Wereldoorlog sa, en dit is na boek of Openbaring, hoofdstuk 11, vers 14. Als schrift duidelijk ja van dat a Tweede Wereldoorlog sa. Is dat wat?
Want de Eerste Wereldoorlog absagba. Het is abito af in de plaats tapagurun tapu. Eerste Wereldoorlog. Tweede Wereldoorlog schreef Sagba. Dat schreef ip Sagba. Is abito, dus dat schreef af in de plaats tapagurun tapu. Dus eerste, na Tweede Wereldoorlog, ala tup Sagba. Safato, dus dat nasa schreef ja, the second woe is past. En behold, behold het betekent van luku. Dat nasa behold het betekent, behold, luku, kijk. Of kijk uit. The third woe komt quickly. En dat nasa schreef en dat nasa o gebeur. Dat nasa o vervul. Want in de tijd dat we komen tegemoet. Per derde wereldoorlog of in de plaats. Safato, of in de plaats na tapagoron tapu. Of vervul. Want nou een profetie, nou een bijbelse profetie, ze moest vervul. Alright? So it says the second woe is past, and behold, the third woe cometh quickly. So the third woe is talking about the World War III. The third World War. Salaki, the third World War. Alright? And that is World War III. You know, which will come to pass because it's Bible prophecy. The Most High said that it will come to pass, that it will happen. And it will happen. Alright? Whether you believe it or not. Dus amore yung Yahweh. En dan even zo'n Yahweh shy. Betak tak Derde Wereldoorlog of in de plaats. Tapagurun tapu. Tak derde Wereldoorlog of in gebeur. Sabito. En dan schreef hij tak ja. The third woe cometh quickly. Woe. A woord to woe. Het betekent vernietiging, verwoesting, destruction. Is dat wat hoor? Zie? Dus a derde Wereldoorlog. Nou echt de biggie destruction dappie. En ook die af destruction. Ook die af vernietiging. Ook die af verwoesting. Voor Amerika. Like voor Askrivi. Alright? So the third woe coming quickly is talking about the United States. Because the United States of America, which is Babylon the Great, will be destroyed. Completely destroyed. Alright? Like the scripture says, it will be complete desolate. You know? Let me get Isaiah. Safato. Moet ik boek of Jesaja, hoofdstuk 47, vers 1. Safato. So this is Isaiah chapter 47, verse 1. This is the book of Isaiah, Jesaja, hoofdstuk 47, vers 1. And it says, come down and sit in the dust, O virgin daughter of Babylon. Sit on the ground, there is no throne, O daughter of the Chaldeans. For thou shalt no more be called tender and delicate. Want no, the United States of America, Babylon the Great, is being called tender and delicate. Safato. En zei de, omdat zei ik sa. Mooi sande in Amerika. No, walos mawaga Amerika. Amerika na mooi foto. Amerika na mooi kondre. Walos sani, walos disi. Na dape de urit film meki Hollywood. Safato. Walos sani. Dus ja, walos mawango dat say. Go disi, go dati, go. Isabi to? Maar sade no sabi. Nataki. Volgens a Bijbel. Amerika. Safato. O worden vernietigd. En zeiden met Amerika worden vernietigd. Omdat Amerika na moro wicked kondre tapa hergoron tapu. Amerika na moro na kondre pe walo wickedness e vind de plaats. Sabi to? Na enigste kondre pe walo wickedness e vind de plaats. En pe wickedness ek moto. Na kondre dat e beïnvloed e panya wickedness voeding. Is af wat ook gide tratra kondre. Like bijvoorbeeld like democratie, homoseksualiteit. Rechten nang walo sa sani, homo rechten nang walo sa sani. Ala de sanat ik mot of Amerika, ala de philosophies voor de tratra kondre apno. De matek of Amerika, ala de wickedness zafato sa de no de in de tratra kondre. Pedema teken. Of fu pedema konanging na Amerika. Zafato, dus dat mek Amerika na moro wicked kondre tapa hergon tapu. En dat mek amori wa Yahweh en dan efeson Yahweh shai. Of vernietig Amerika. En dat mek abebelikar Amerika Babylon. En sa you denk a woord to Babylon of Babylon e betekent. A woord to Babylon e betekent verwarring. Omdat, zeg ik sa, in Amerika na wala verwarring e vind de plaats dape. Zafato, na wala verwarring e psa dape. Confusion. Is afwato na walo confusion if sadap in Amerika. Pedeng tak AI, yesu asma en ay sideroid like wan maningre, maar die sting na wan asma. Is afwato dus ala disanat na verwarring, na confusion. Idang wan vrouw, maar ino sap srif tak before in a uru ting. Is afwato of in a uru libi, abide wan maningre. Is afwato dus de idang wan vrouw, maar eigenlijk is afwato if ino sabe verleden, ino sap srif tak na wan maningre, dus stelo ko idang wan maningre, dus ala disanat na verwarring. Is dat wat?
Ala di sanad na verwaring ja manengre nanga umasma op gelijke rechten. Ala di sanad na verwaring, confusion. Terwijl de Bijbel is zo duidelijk van dat amang de abra a umasma. Dus nooit de noka op gelijke rechten. Want man die altijd abra a umasma. A manengre na a ede voor a umasma. Dus gelijke rechten sowieso volgens de Bijbel nooit nog kan bestaan. Maar Amerika na dat de man e pusu. Dat Amerika e pusu. Dus alle die zijn na verwarring. En amore hiwan Yahweh, he's not the author of confusion. Alright? And that is why America needs to be destroyed, man. America, Babylon the Great has to be destroyed. Alright? So it says, Isaiah 47:1, come down and sit in the dust, O virgin daughter of Babylon. Come down and sit in the dust, meaning be destroyed. Completely be destroyed. Complete desolate. Dat na sa ibatikan, fanta kwakurong, en sudo ina doti. Zafato, ja Jesaja het profeteer abra Amerika, a verwoesting van Amerika. Pe Jesaja het tak van Amerika of Babylon kwagrong en sdo inadoti. Met andere woorden, kwagrong en wordt totaal vernietigd. Want isabito, te you de helemaal vernietigd. Na next vino ta abra. Je bent gewoon compleet verwoest. Zafato, complete desolate. Alright? Dus dat make Jesaja schrijft ja. Maar prophesy ja in Jesaja hoofdstuk 47 vers 1. Come down and sit in the dust, O virgin daughter of Babylon. En zij de scripture kar Amerika, virgin daughter. Een maagdochter voor Babylon. Omdat zeg ik eens Amerika, nou een kondre, sa nooit nog finwa, sa nooit nog last van war. Sa nooit nog last van oorlog. Dus teluku, nooit een bom. Lus dape go in Amerika. Nooit Amerika akondre dat no vir wan bom. Nooit wan missile no hit Amerika. Dus dat mek a Bijbel kar Amerika a maag dochter voor Babylon. Is af want zeg ik sa. Te you maag dat want tak in een bos ete. You know oppo ete. Je bent nog maag. Is af dat want tak ilala ete. I maag. Next nop sadape ete. Is abito. Dus dat mek a Bijbel kar Amerika. Virgin daughter of Babylon. Omdat no one bom no hit Amerika ete. Je zag wat Amerika no vier no one bom ete. No one winsot bom. No one bom no hit Amerika echt tak lek fa a bom hit Hiroshima nanga Nagasaki. Amerika no vier zo'n bom ete. Amerika no vier zo'n hebi aanslag ete. Je zag wat dus dat met kabebele kar Amerika. Virgin daughter of Babylon. Je zag wat omdat no one missile of no one bom. Safato no one raket boss in Amerika dape. Zafato, dus dat met kabebele kar Amerika, the virgin daughter of Babylon, een maagdochter voor Babylon. Alright? Come down and sit in the dust, O virgin daughter of Babylon. Sit on the ground. Dus don't tap a grond. Want te use don't tap one throne, dat want tak ide on high, ide dahi. You aba zeggenschap, you aba heerschap, dat want tak you dahi. Dat na te use don't tap one throne. Maar te use da grond, dat want tak ina no een autoriteit. You na no een zeggenschap. Isafato, you know wat opdracht gi, dat wat je bent low. Ide tagrong, wat is don tapagrong. En zo wan masas don tapagrong na wa, je bent niet zwart. En na dat nasa amore wa o doen nga Amerika. Nunulik van ma etak bigi in Amerika. Amerika aba zeggenschap, Amerika control alle de trap kondri. Maar wat tengo kompe ala de tratra kondre abrasa Amerika heers. Ala de kondre dat ook go against Amerika. Ala de kondre dat ook go tegen Amerika. En sarike opsa. De mau vernietigen Amerika. Lek va ascrivi wan na Bijbelse profetie. Sa scrivi en sa overvul. Omdat na wanif usuma a wanif Yahweh in een efesoon Yahweh Shai. Je ziet? Dus nu na attein dat we nader PE. Derde Wereldoorlog of fiti. Wins je een briebing of je nou een briebing, dat is gewoon jouw zaak. Maar volgens de Bijbel, im sabtak ook gebeuren. Omdat na awanif suma, awanif Yahweh, bahashem Yahweh Shai. Alright? Dus dat omdat het zeg ik is, uno na de profeten, voor amore hiwa. En wat profeet, het tak wasan voor zo gebeuren. Zafato, lek van we doen, we profeteer, we profeteer. We tak de san voor de gebeuren, voor de vinden plaats. Zafato, we waarschuwen people van tak zeg ik is, plagen, ikong, amore we zijn ziektes, ko tapagron tapu, elukuti de ziektes, amore we zijn de ziektes, ko tapagron tapu, walos maar raken geïnfecteerd. Zafato, walos het sani, virus dit, virus dati, ala de san dat na Bijbelse profetie. En zo is het ook wel in de laatste day. Udi na één tijd, en ano gewoon één tijd, maar alala één tijd. Zafato, pe, we nader a tweede komst. Voor amore hiwa ina geboren zoon.
Awansa wekari. Jezus Christus is afato onweten, maar introducing in het Hebreeuws naar Yahushai. Is afato. Dus ja, we nader atenat. We nader akomba kaf Yahushai. Pe amo komba kaf ko redeem elek. Nang af ko destroy de wansa no wan bribi, de wansa no wan arki, de wansa wan. De wansa be wan de rebellious, hardhorend. Alla de wan dat Yahushai komba kaf ko destroy vernietig kiri. Omdat de no wan arki. Wie niet horen wilt, moet gewoon voelen. En de wan dat offiri. Safat omdat de no wan arki. Je ziet? Dus mo lees scripture opnieuw. Isaiah 47:1. Come down and sit in the dust, O virgin daughter of Babylon. Sit on the ground, there is no throne. Dus no one throne, no de. Dat make de use don tapagrond. Dat want you know, de inheerschappij. Er is geen troon voor jou. Is dat dus jij bent gewoon low. Is dat je bent gewoon niet zwaar. Dus te je de tapagrond, te is don tapagrond. Inos dahi is don tapagrond. Dat want je bent niet zwaar, je hebt niets. You know, apno een heerschappij. You know, apno een zeggenschap. You ano no a basif no asma. Is dat foto. Dus dat nasa amori wou doen naar Amerika. No like van Amerika de on high. Tapengi tratra kondre. Is dat foto. DC dati. Is dat foto. Pot walo faya kara sansi baka. Forget faya kara sansi baka. Maar anyway, Amerika na akondre sa etapengi ala de tratra kondre sa controleer ala de tratra kondre sa aba zeggenschap abra ala de tratra kondre abra isa fato China karkong isa fato ma we nadra ting pe amori wa o shutdown ala de santi pe amori wo cha Amerika kwa grong isa fato en dat na Bijbel so profeties no lek van ja mi kising sancties Amerika ipotap de tratra kondre isa fato e make des san kodiri in de tratra kondre na Amerika aba power dat maar ala de san dat amori wo cut off want amori wo vernietig Amerika door de tratra kondre en dat mi wa bewees uno toe isa fato. Dus hij schreef, just sit on the ground, there is no throne, O daughter of the Chaldeans, for thou shalt no more be called tender and delicate. For thou shalt no more be called tender and delicate, omdat Amori wou vernietig Amerika. Amoro mooi kondre, isa foto, ay mooi kondre, mooi foto, walo di siya, ay, metay gere Amerika boy, ay, nou ek te shit kondre, nou ek te mooi kondre. Alla de taki dat o draai ko in, tegenovergestelde ving. Isa foto, pibe tak, ay namoro mooi foto, goeie shit tak, no ya bif tak, namoro of kondre, namoro mooi, moro lelijk kondre, isa foto. Want amoro hiwang lik fa askrivi au vernietig Amerika. Amore wil vernietig Amerika na nga derde wereldoorlog. Want de derde wereldoorlog of fiti lik fa askrivi. En Amerika o lasa fiti dat. Tijdens de derde wereldoorlog Amerika o lasa fiti dat. Is dat fato dus amore want amore hiwang taking. Is dat fato amore hiwang taking. Dus ook gebeuren. Dus pibe tak van Amerika na moro mooi kondre moro isap fato sweet kondre goeie sitak no ala fasi ya biftak na moro lila kondre sa fato kondre sabi mooi yung sabi lai walo mooi wolke krabber walo presi pibe kango goeie sitak no vernietig helemaal atro een woestijn like van askrivi sa fato. Dus dan moet je take a les precept voetbal is untak ala de track kondre ala de track countries. All the nations who go against Babylon the Great, and they will destroy Babylon, the United States. Gone. So this is the book of Revelation, chapter 17. Revelation 17 and 16. This is the book of Openbaring, hoofdstuk 17, verse 16. And it says, And the 10 horns which thou sawest upon the beast, these shall hate the whore, and shall make her desolate and naked, and shall eat her flesh, and burn her with fire. Dus 10 horns is a fato, which thou sawest upon the beast. 10 horns, dat na EU, is a fato, Europese Unie. En a beast, itakabra NATO. Je ziet dus, EU na nga NATO, walo kondre kwawang, is a fato, Germany, Duitsland, Karkong, Isafado, Groot-Brittannië, walo kondre Frankrijk. Alla de kondre dat China, Amerika. Ik bedoel China, Noord-Korea, Iran, Irak. Alla de kondre dat ook wawang. Demo, Isafado parbo to kwawang. En demo, ko in opstand tegen Amerika. Lek van askrifja. En de 10 horns which thou sawest, 10 horns, etakabra a Europese Unie. Zie? And the 10 horns which thou sawest upon the beast, a beast itakabra a NATO. Isafato a NATO.
North Atlantic Treaty Organization. Isa fato dat na a beast. Die shall heet de hoor, a hoor na Babylon, Amerika. Dus a hoor na Amerika. Je ziet, die shall heet de hoor, sa ipsa no de tidedi, want ala de tratra kondre, e hat Amerika, de hat a hoor. Amerika na a hoor. Virgin daughter of Babylon, daughter a hoor. Sabi toch? Amerika na a hoor. Die shall heet the whore and shall make her desolate, and the making desolate, complete desolate, betekent wan woestijn. Amerika trouwens woestijn. Wan woestijn. And shall make her desolate and naked and naak. Want wan woestijn naak. Next no day. So santi yeshi. Safato, no wan bong, pay katak AI. Isabi to. Next no day. Dus dat ning. And shall make her desolate and naked, and shall eat her flesh, and burn her with fire. Alright? So, America, Babylon, will be destroyed by thermonuclear fire. Is dat wat? Amerika wordt vernietigd na fire. En soort fire, a fire of the ICBM missiles, na a fire voor de laser beams, voor de chariots, te Yahushai, ook bak af bosuka grond tapuf ko deliver elek na af komek war na de vijand van man. Is dat wat? Dus na dat Amerika worden vernietigd. Nanga afaya dat voor de ICBM missiles, voor de intercontinentale raketten. Nanga afaya dat Amerika worden vernietigd. Nanga ook to afaya voor de laserbeams, voor de chariots, de voertuigen, de zogenaamde spaceship, de UFO's. Nanga sa Yahushua kon baka. Safato. So amen, this is prophecy. Alright? So World War III will come to pass whether you believe it or not, man. Because it's Bible prophecy and it's all the will of Yahweh, Bahashem, Yahushai. Isa fato dus sabi wiso wan beribe of niet, maar dat nou zaak, maar sabi batak derde wereldoorlog of fiti en natin dat we kon tegemoet. Isa fato natin dat we kon tegemoet. Dus nuno lek fasanep sa fato lockdown disi dati. Nuno na chip we komitate dat tranga te we kon tegemoet. Pe walo people tapagron tapu o suffer. Isa fato pe walo libis matapagron tapu o suffer. Dus nu na de ten dat we kon tegemoet. Dus ja, dat mek ja bi suku Yahweh Bahashem Yahushai. Isafato ja bi pot je vertrouwen tapamoro heiwang. Begi safato ap geloof in amoro heiwang. Yahweh Bahashem Yahushai tako deliver you in the tranga ten dat. Isafato sada pasi ekong. Isabito start na mi takwa bif begi Yahweh Bahashem Yahushai me kamori wa protect uno, me kamori wa beskerm uno, me kamori wa guide uno, bakale uno, me kupsadoro de tranga ten sada pasi ekong. Wana ekteori turi ting we kon tegemoet ano gewoon. Isafato. Dus ja, so with that na amoro hiwa wani kracht in een geest, a video dis, a lesson dis kan bebawa geloof op voor de wansa ebribi. Safato, want we do the lessons so gide wansa ebribi mi wan tegi van tak eserikis sa ta hoor tranga ta ap geloof in amoro hiwa en tan put je vertrouwen tap amoro hiwa wan na ina unu enigste jepi man. Safato dus na tap ing pot u vertrouwen en na in tan bribi Yahweh in an efesoon Yahushai. Alright. So once again, I want to give all praises, all honors, and glory to Abanawa, Yahweh, Bahashem, Yahushai, Bahashem Rakakudash Shalamat, and also once again, double honors and double salutations to the head apostles and elders of Great Millstone that do rule well and that taught me this truth. Amen. That are worthy of their double honors and peace and much salutations to the hopeful elect talking out there that are pushing His word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth. So with that, I want to say Shalom, Shalom, and Abad Babal. Shalom.